Hollywood le pidió poco: mirar la cámara, aprenderse los guiones, decorar las fiestas de la industria, formal y tibia. Hollywood le pidió tanto: callarse la boca si un productor obsceno le tocaba las piernas. Demasiado para una mujer que había sido bendecida con el don de la desobediencia. De noche, Frances conducía su auto hacia ningún lugar, borracha y veloz. De día gritaba y maldecía. Cuando la encerraron en un manicomio, los productores sonrieron con alivio. Kurt Cobain, que se casó con su abismo, cuando se casó con Courtney, enfundada en uno de sus viejos vestidos, se equivocó al vaticinar que Frances tendría su venganza en Seattle. Ella volverá como fuego para quemar a todos los mentirosos. La tuvo en el mismísimo Hollywood.